ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯤꯡꯒꯝ ꯂꯥꯏꯀꯝ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯇꯤꯡꯒꯝ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯥꯒꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯏ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯂꯂꯣꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯂꯣꯟꯁꯦꯟ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯗꯤ ꯇꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏꯕꯨ ꯊꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯄꯦꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯐꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯟꯒꯠꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯀꯝ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩ꯫ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯃꯍꯤꯅ ꯆꯨꯍꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯜꯂꯨꯔꯒ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯅ ꯊꯤꯠꯂꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨ ꯆꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯟꯀꯣꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯅꯅ ꯆꯐꯨ ꯃꯉꯥꯛꯇ ꯄꯩꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯟꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝ ꯌꯣꯟꯕꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯕ ꯎꯔꯣꯛ ꯊꯣꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯣꯠ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛ ꯊꯩꯖꯤꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯤꯡꯒꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ "ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ?" ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯀꯝꯅ "ꯆꯨꯍꯤ ꯑꯅꯧꯕꯅꯤ, ꯁꯨꯡꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ, ꯆꯥꯛꯀ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ?" ꯍꯪꯕꯗ ꯇꯤꯡꯒꯝꯅ "ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯅꯤ, ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯕꯣ ꯊꯨꯝꯅꯤ, ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯥꯛꯄꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯍꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯟꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ" ꯈꯨꯝꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯍꯤ ꯌꯣꯟꯕꯅ "ꯊꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯕꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯨꯍꯤꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯧꯕꯤꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯊꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯎꯔꯣꯛ ꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯁꯤꯟꯅꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯀꯝꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯣꯏꯔꯦ, "ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩꯕꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯊꯤꯅ ꯆꯨꯍꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯕꯣ ꯊꯨꯝꯒ ꯑꯣꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅꯔꯛꯏꯕ ꯊꯨꯝꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯛꯎ, ꯃꯍꯥꯎꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯝ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯅꯒ ꯃꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯊꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ." ꯅꯨꯄꯥꯅ "ꯀꯕꯣ ꯊꯨꯝꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯃꯥ ꯄꯣꯛꯉꯩꯒꯤ ꯆꯥꯔꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯨ ꯀꯨꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯊꯛꯎ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯛꯄꯅꯤ" ꯈꯨꯝꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯆꯥꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯕꯨ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯄꯨꯡꯆꯝ ꯆꯝꯃꯤ" ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯨꯝ ꯕꯣꯔꯥ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯄꯨꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯀꯕꯣ ꯊꯨꯝꯁꯤꯗꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ "ꯏꯍꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏ꯫ "ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯆꯨꯍꯤ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯣꯏꯔꯦ, "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩꯕꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯉꯣꯏꯗꯨ ꯂꯧꯍꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯨꯍꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯨꯍꯤ ꯑꯅꯧꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯁꯤ, ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇ ꯈꯤꯇ ꯍꯩꯔꯛꯎ." ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅ "ꯆꯨꯍꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯈꯔ ꯍꯩꯔꯛꯎ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯁꯤꯗ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯍꯩꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯕꯕꯨ "ꯑꯣꯛ, ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯆꯨꯍꯤꯁꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯁꯟꯌꯨꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯅ "ꯑꯣꯁ, ꯁꯟꯊꯤ ꯃꯍꯤꯅ ꯆꯨꯍꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ, ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ, ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ, ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯅꯒꯦ"
haiduna ningsing ok tawduna leire. Machanupa amana thok haiba masel thok tawnabane mina lande pabana lengoibu thum saduna pikiba mina santhibu chuhi saduna pirakpa amattani haiduna ahing adu wawa nokna pothanare. Nongalaga nupa anidu ngarangi urok thongduda amuk unare. Hek unabada makhoi anidu noknai. Laushing manare marup sanarasi haiduna numitudai tingam laikam ani punduna thok chatpa horakpoire. Makhoi anina asum lakpada khungang ama yaure. Angang khara lambida sanaduna leramba thengnaduna khul aduda handakta sikiba ina khunba amagi maming matha khangdokle. Adudagi makhoi ani tanaraga amana mangda luthaure amana imungda changkhre. Imungda changkiba nupaduna Ho itaw, itaw bu leibro. Haiduna kaurubada imungdagi mi thoraktuna khura aikhoi bazidi laikhidre sorat loikhre hairai. Changkiba nupa asina kapsin lausinaduna onthokpanida ko itaw nangi naraibakse nusida chamkhrabanida lanba haibase sukhai haijakhidraba itawnida ko haiduna amuktang tengtharakpabu imung manunggi mina matawduda loina thazare. Kanano kari tauba lakpano hanglabada tingamna khumlakpoire. Ichasa nakhoina khurabudi khanglam laroi nakhoigi pabaga onthokna luna tinakhrabani. Ithawna sangdaduna nakhoigi dalakpa ngamdabani. Oh nungsikhrabani itawdo haiduna kapsinnai. Matawduda oida oraboi ningduna mayamduna su luna tawre. Khurana linglakpagi maram karigino hangbada yamna hainingdaba sasinaduna hairakpoire. Haidi hainingdabani ichasa adubu haidaba yadabanina hairage. Nakhoigi pabaga aiga lamfaida sel tanba chatminnabada pabana hana thokhrani haibaduda aigi sana khaujau amaga lupa khaujau amattaga paithokpikho haiduna pikhibani. Aidi paba leite khangdabanina sana lupadu lawgi lakpanine. Ipabudi ichasingna ngasida unabanina thazaramnabasu yai. Pabagi mangda hanglabadi soidana khumlakani. Mangda mapana wa nganglakani tabada imungi mi mayamdo taningbana loire. Mayam punna mangtana lakli. Ahinga oibaduda kirap tawna machanupa ahanduna hanglai. O paba, nangna khura ahalsida sana lupa khaujau ani langphaidagi pughi haibasibu chumbro. Wasi tabada ngasai ama lothaubaduna khumlai. Hoi chumi ipana haiba nanglamje lakliba itaw adugi sana khaujau amaga lupa khaujau amaga aingonda pirakpa asengbani ichasa nakhoigi khuradu laklabadi khara pikho haiduna makhol olaga hairakpadudadi tariba imung manunggi mising aduna hai pai bungo nangna leiribasibu kadaidano haiduna mungfamduda chungsimge tawbada khura sabaduna haunade ichasa haunade. Pap chelaba ikhoiga layoikraba napaga unaba yade haina fare. Adudagi mayam pumnama imungda changnaraba matungda sikribadugi macha ahalna khuraduda sana khaujau amaga lupa khaujau amaga puthoktuna pire. Madu lauraduna khura sabado ahing aduda mayum yaunaba lakle mungfamda lehauriba magi maruptu hauramdana prap chatkiboire. Nongalaga mongfamda lehauba nupaduna khura sabagida chatlubabu sire haiduna khangin famda fi angauba mana kupshinduna leirami. Magi nupina kapsin lausinaduna leirami. Thok tawribani khanduna asibadugi manakta changsinduna kanaroi marup haugatlu sana lupadu yenarasi. Haiduna mi tadanaba manakongda lona haibada nupa adu adum sizinaduna leire. Sunglingdre. Masidi kanararoi haiduna hidak halakpagi tiki atakpaduna sizinariba nupadugi makhoidawda thok thambada samankhraduna khura sabadu haugalai. Matungda makhoi ani lausing manare khangnaraduna thok tawrubadagi fanglakpa sana lupadu chap manana yenaduna makhoi animak nungaina pankhiboire. Mana manabadi tinaba yai. Magun khangnaraga bebhar tawnai haibagum tingam laikam anidu sana lupa mayamdu chap manana yenakhiboire.